Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyankoolu. Ŋa alu bee kontoŋ bii fanaŋ, moo-wo-moo a too la niŋ a jamu daŋ seneŋo la. Ka naa doroŋ ko n ka a ke ɲaameŋ, baadiŋyaa kacaa, bankoo kanoo aniŋ bankoo laaɲaa keeɲaa, ntolu la hakkiloolu to ŋa a je ɲaameŋ. Biriŋ kuwolu meŋ be tooɲaayaariŋ, ɲaa be tilindii la n na bankoo kaŋ, mennu mu n ɲe masilaŋ kuwolu ti, aniŋ n na hakkiloo ye a je ɲaameŋ ko muŋ feere siifaalu le be tabi kaŋ n na bankoo kaŋ, aniŋ ntolu si wo bankoo tanka noo ɲaameŋ, ka a je ko ŋa loo ŋa deŋ ɲoo kaŋ ko politikoo fannaa la a ka taama ɲaameŋ duniyaa fannaa bee la, ka naa doroŋ ka wo kacaa ke ali ye waatoolu bee la. Ali baadimmaa lem, Kebaa Sabally, Helsinki, Finland. Bii fanaŋ n naata doroŋ ko n si wo hakkilindiŋolu, n si wolu le samba naŋ doroŋ ka a laa alitolu hakkili baatiyolu kaŋ, fo n si lafaari ke noo ntolu la wo hakkilindiŋo la ka naa alitolu hakkilimaa baatiyolu kaŋ, ka a je ko bankoo kanoo to m bee si muŋ ne ke noo jee, aniŋ n si looɲaa siifaa jumaa le taa noo jee. M baadiŋ Gambiyankoolu, a be koyiriŋ bee la le ko ɲiŋ waatoo kono, bee ye a je le bankoo kaŋ, meŋ mu bankoo presidenoo ti, n na bankoo ɲaatonkoo Adama Barrow, a be miniŋ-miniŋ kaŋ bankoo kaŋ ne, ko a be futa kaŋ banku dunkee moolu le la, wo lem bankoo moolu, pour ka i kalamutandi kuwo doolu la, a la mansakundaa a be meŋ ke kaŋ. Anduŋ bee ŋa a loŋ ko a be politikoo la, a taata meŋ ɲini wo lem pour a si Gambiyankoolu kaŋo soto noo kotenke, mansayaa meŋ a be diyaariŋ ate fee baake, meŋ ye a loŋ ko a ye a samba niŋ haadumoo siloo la ka a je ko pour ɲiŋ kaŋ ate fanaŋ ko ŋa a je mansa koteŋolu la ɲaameŋ Afrika fannaalu to, aniŋ Gambiya bankoo kaŋ niŋ meŋ naata a ye mansayaa nene, wo ko ate te bo la jee, wo mu ate taa le ti, ate koolaa moo te soto la meŋ be Gambiya kanandi la, ɲiŋ maŋ ke n ɲe nene maaji kuu ti. Ŋa a je le wo mansayaa siiroo le dunta a fanaŋ na, mansayaa kanoo dunta a la ka tambi feŋo bee la, palaasoo meŋ ate maŋ feŋo ke noo jee, ntolu le ye a ke jee, bari saayiŋ a fanaŋ ye a siŋo loo pour ka a ke foroseeroo ti ko ate le be ke la mansa ti, fo janniŋ a diyaata a ye ɲaameŋ. A ko NPP mansakundaa wo le be tu la jee, meŋ bi taa a fanaŋ ye sanji konti jamaa fo, sanji 100, ko NPP si maraloo ke, daameŋ ye a loŋ ko ŋa ɲiŋ ɲoŋ kuma siifaalu moyi le nuŋ koomanto, niŋ a ye a tara ko ate la miiroo to wo le masilandirilaŋo ti, m be a fo la a ye nene a moyi le fanaŋ jaŋ ko moolu ko hani billion years, i ye million yearsoolu fo ko i be maraloo ke la a la, anduŋ a diyaata i be a dii la moo meŋ na, meŋ diyaata i be a dii la wo le la. Niŋ n naata wo moyi a fanaŋ na, a maŋ ke n ɲe kuma kuta ti, bari n si naa doroŋ ka Adama Barrow ka a kalamutandi, ka a hakkiloo bulandi kuwolu la, kunuŋ ate faŋo neŋo ye mennu fo, aniŋ ate faŋo be looriŋ kaŋolu meŋ kaŋ, meŋ ye a tinna ate keta mansa ti, fo bii moolu ka a fo a ye Gambiya mansa. Woto moo maŋ ɲaŋ na ɲina la kunuŋ na kaatuŋ ate le ka i la sooma dedaa. Bari niŋ i ɲinata kunuŋ na, a si ke noo le i la sooma tiɲaa sababoo ye saabu wo la, anduŋ a ye m bataa le ko president wo president taa banta n na bankoo kaŋ, wo buka sii noo n na bankoo kaŋ, feŋ te fo keebaaroolu, feŋ te fo daajikoolu, mankutoolu, i ye mennu taamandi, muŋ ne ye a tinna Afrika mansoolu, moo-wo-moo ye a jiita doroŋ wo ka bori le a la moolu la, a la moolu faŋo niŋ a la ɲoo jee ɲoo ka taa maaboo dulaalu to, ka masilaŋ pour a niŋ a la bankoo diŋolu si ɲoo jee noo. M maŋ lafi wo siifaa la n na bankoo kaŋ. M fanaŋ lafita le n na presidentolu, hani i bota jee, n niŋ i ka a fo ɲoo ye siloo kaŋ, salaamu aleykum, n niŋ i ka a fo ɲoo ye ko n na ex-presidentoo fele, n ka ɲoo kontoŋ kayira niŋ kayira la. M baadiŋolu, bii m bi naa kacaa samba la wo fannaalu le la. Bari ŋa a miira i ɲanta karaŋ na le, ŋa a miira i ye Macky Sall je le. A ɲapita moolu kaŋ ne a ye i faa, a ye doolu siti, a ye doolu samba prison, i ye doolu buutee. Bari bii, Macky Sall le, President Barrow, Macky Sall sembe tuubaa, meŋ fanaŋ ka a sisoo konkoŋ ka a ye meŋ ke Senegal, dookuwo to mansa maŋ a ke. Ale, Macky Sall le, a labaŋ ɲaa, a be ke la ɲaadii le, President Barrow? M be i yaamari la, hakkilimaayaa. M be i yaamari la kana soŋ mennu be i daa la, Itolu be a bii la, i be a suusuu la. Wolu ka ke teŋ ne, mansa wo mansa naata i ka ke a bala teŋ ne, kumuɲinkoo. I sii kumbaa maalu lemu, moo wo moo naata i si wuwuu daa la. Anduŋ i kana ɲapi i bala le, ite buka banta jee noo kotenke, i buka palanteeri jee noo sii niŋ jii noo daameŋ. A be niŋ kuma diimaa baa, a be niŋ kuu jawu baa, a be niŋ kuu jawu kee, i be ite siti la doroŋ, ka a je ko, sooma, ɲiŋ nelu faŋo bi naa a fo la, nte wo maŋ a ke de, ate le ko ŋa ke teŋ. I la kulloo feŋ wo feŋ, i niŋ ɲiŋ nelu ye a ke. Itolu le bi naa muru la kotenke luŋ be sii la. Billaahi, wallaahi, tallaahi, i si a fo nte Keebaa Saabali le ye a fo i ye. Luŋ bi naa sii la. Wolu kono, wolu le bi naa loo la kotenke i be i je la siiriŋ. Ite faŋo be tara, i ɲaa be tara siiriŋ ko, ite le ye ɲiŋ ke jaŋ, ite le ye m bula ɲiŋ na jaŋ, ite le ye ɲiŋ kuu kuruŋ kaari ke jaŋ, i ye ɲiŋ ke teŋ, i ye kaari le kii, i ye nte le kii, i ko ŋa ɲiŋ ne ke teŋ. A bee be saata la kiliŋ kiliŋ. A luŋo te baayi la, wallaahi billaahi. Kaatu niŋ a luŋo si baayi nuŋ, doolu fanaŋ taa si baayi. Yaya Jammeh niŋ mennu ye a ke, i ye a fo jaŋ ne. Jawara niŋ mennu ye a ke, i ye a fo jaŋ ne. M bee ŋa ɲiŋ karaŋ ne. Anduŋ duniyaa fannaa doolu to fanaŋ, a bee be teŋ ne. Ali kana soŋ ɲinnu ka miniŋ ali la, ka alu neenee. Beteyaa meŋ be alu bala, i ka wo tiɲaa, ka ali ke moo jawoo ti. A maŋ ke feŋ ti fo itolu la personal interest. Niŋ i naata i be a fo la ali ye ko, bankoo moolu bee ko teŋ, bankoo moolu bee ko i ɲanta ke la teŋ ne. I ko i lafita ite dammaa le, ite koolaa, moo te i bulu, moo te jaŋ meŋ si ɲiŋ bankoo samba ite koolaa, bankoo moolu yaakaaroo le be i kaŋ, bankoo moolu ye i kanu baake le. Ite duŋ, ite niŋ Ala teema. Ite duŋ faŋo la miiroo mu wo le ti baŋ, fo i la yaakaaroo mu wo le ti, fo ite danna kuu to baŋ? Bo, moo doo le bi naa, niŋ wo fanaŋ naata, i ka a fo teŋ ne, kunuŋ biriŋ Yaya Jammeh bi jee, i ka a fo a ye ne Ala ndiŋ. Biriŋ Jawara bi jee, i ka a fo a ye ne Ala ndiŋ. Ɲiŋ bankoo, niŋ atolu te jaŋ, ɲiŋ bankoo bee be tiɲaa la le. Ite fanaŋ naata i ka wo kuma kiliŋ siifaa le fo n ye. I ko i ye niŋ alitolu bi jaŋ, niŋ ali bota jaŋ, bankoo moolu be faa la le, i ko ite te bo la jaŋ, biriŋ i bota jee, muŋ ne keta, fo bankoo faata le baŋ? Ite fanaŋ ka naa i ka a fo moolu ye ko, nte ŋa meŋ ke, moo maŋ a ke jaŋ, nte be tara jaŋ, nte le be a ke la jaŋ, fo a diyaata n ye ɲaameŋ, n na NPP be sanji 100 ke la jaŋ ne maraloo la. Ite le be wo ke la. Mennu ye a fo, fo wolu taa keta le? Mennu ye wo hame, fo wo le keta wolu ye baŋ? Bii ite le be wo fo la ntolu ye ko ite fanaŋ bi naa wo le ke la. A ke. Dukare Ala ndiŋ Barrow, a ke. A ke. Ala ndiŋ Barrow, pare i ye a ke de. N ko ite le mu Ala ndiŋ Barrow ti, a ke. Gambiya moolu ko wo te ke la jaŋ, ite ko wo le be ke la. Ŋa taa, m be futa la luŋo ma le. Niŋ ali maŋ lafi de, Gambiyankoolu, ali la afeeroo le mu wo ti. Moo la business nte. Bari niŋ ali balanta fanaŋ, wallahi a te ke la. Ali kaŋo le be loo la. Minnu balanta a la, wolu kaŋo le loota i la bankoo kaŋ. Bari niŋ ali lafita, ali a bula a ye ali mara sanji 100. Problème te jee de. Moolu kaŋo doroŋ wo le be loo la bankoo kaŋ. Moo ti naa noo, Chinese ti naa wo kaŋo ye loo, Senegalinka ti naa kaŋo ye loo, British ti naa kaŋo ye loo jee. Gambiya diŋo kaŋo le be loo la Gambiya bankoo kaŋ. Ali lafita meŋ na wo bankoo kaŋ, wo le be ke la. Bari niŋ ali maŋ lafi meŋ na fanaŋ, ali kana sila. Ali loo, ali ye wo kuwo londi, kaatu atolu le taa mu bankoo ti. Banku wo banku, a diŋolu le ka a kanandi. Banku wo banku, a diŋolu le ka ke a maralaa ti. Bii, n na Gambiya be daameŋ, wallahi billahi, niŋ ŋa n tiliŋ ɲoo ye, n na bankoo a falinta m bulu kene baatu. Moo wo moo bota naŋ duniyaa daa wo daa, maafaŋ wo maafaŋ na, wo kaŋo ka sele ntolu bee kaŋ ne. Ŋa a je n na bankoo fele, a be tiɲaa kaŋ completely. Bankoo kaŋ moo siifaa bee be jee. Bankoo kaŋ maraliɲaa siifaa bee be jee. Bankoo kaŋ meŋ diyaata meŋ ye ka tiɲaaroo ke doroŋ, wo le be faariŋ n na bankoo kaŋ. Gambiya diŋo be jutu la a faŋo la bankoo kaŋ. Waati wo waati a be masilandiŋ a la bankoo kaŋ. Doolu ka naa wolu kaŋ ka loo ka tambi n na bankoo kaŋ. N na bankoo bee keta m bulu illegal immigrantolu ti. N na bankoo bee keta m bulu luntaŋolu ti mennu maŋ tara registering dulaa to. Mennu ye a loŋ ko naafuloo a be faariŋ i bulu, i ye n na bankoo kara kiliŋo bee taa. Moolu be looriŋ, i ɲaa be feeteeriŋ, i ka a fo ko kayiroo le be jaŋ. A bee be dewundiŋ, a ka a fo ko kayiroo le be jaŋ. Ali a tu jee. A tuta atolu le bulu. Ali a juubee meŋ diyaata ali ye wo ye ke. Ali a juubee niŋ atolu ko atolu mu Ala la moolu le ti ko, Ala le bi naa ka malaayikoolu kii naŋ ka bankoo ke ali ye banku diimaa ti. Ala le bi naa ko ali ka taa suŋo niŋ saloolu la, ali ka ali buloo laa, ali ka Faatiha le karaŋ ko Ala be jii la ali ye naŋ ne, wo le be bindee ke la ali ye ali la kunkoo to. Ali a batu, malaayikoolu ka naa le, i be a ke la le. Ŋa ali kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jayi. Ali baadimmaa le mu Keebaa Saabali, Helsinki, Finland. Ka naa doroŋ bii fanaŋ, ka ɲiŋ hakili diŋ duŋ atolu hakkilimaa be ali bulu, ka a je ko niŋ ali ye tomboŋ feŋ wo feŋ sotota jee, ali si a taa. Mennu te ali nafaa la, ali si wolu jenkendi jee. Fo waati doo, ali abaraka baake. Atolu bankoo moolu kaŋo mu muŋ ne ti? Atolu lafita muŋ ne la? Ɲiŋ ye tilimbaliyaa kumoo meŋ fo, a la ɲiŋ siloo a siyaabaata le, nte see la ɲinnu bee kaŋ. Presidenoo meŋ ka tara looriŋ doroŋ, a be moolu gaarawali le la doroŋ. A be siyolu tooɲee la, a be moolu tooɲeŋ na. A be moolu fatanfansi la, a be moolu kuyandi la, a be moolu bo la ɲoo to. Muŋ ne mu ɲiŋ maaɲaa siifaa ti? Gambiyankoo bee be siiriŋ, niŋ a taata, mennu ye a loŋ ko i niŋ i la wo kulopoo moolu meŋ be a nooma, mennu ye a loŋ ko itolu le daa be Lii Dumboo to, i be wuuru la a nooma, i be buloo kosi la a ye, i be a filindi la. Ɲiŋ maŋ ke kuu kuta ti, moolu ɲanta dali la ɲiŋ na le. Ŋa marali ɲaa kotoolu je le, mennu naa be jaŋ nuŋ, i ye a ke ɲaameŋ. Ŋa a je a siŋo loo sila siifaa le nooma. Puru ka a je ko nte koolaa fisamantee te ɲiŋ bankoo kaŋ. Nte koolaa moo te jaŋ meŋ ye a noo ntolu koolaa, a niŋ a la tiimoo moolu. I ka i faŋ kumandi wo le la. Fo m be soŋ na wo le la bankoo, ŋa meŋ je nuŋ kunuŋ ko n karanta meŋ na, n niŋ a bee. Fo m be muru la wo le kaŋ baŋ, ŋa n faŋo bula wo masiiba jawoo kono? President Barrow pareeta le ko a ka a la moolu sukusuku ko i si keloo ke, i ye moolu kelendi, a be pareeriŋ, itolu le ruling party ti. Ɲiŋ te alifaa kuma ti, ɲiŋ mu kuma jawubaa le ti. Niŋ itolu le ruling party ti, ntolu le fanaŋ mu citizenolu ti, fo ali maŋ wo loŋ baŋ? Niŋ itolu le ruling party ti, ntolu le fanaŋ mu citizenolu ti. Bankoo diŋo, feŋ te wo bankoo kaŋ meŋ fisiyaata wo ti. Wo le ye a tinna faŋ wo bankoo sotota. Ala ye wo bankoo dedaa wo moolu le ye. Wolu le kaŋo ɲanta loo la wo bankoo kaŋ, kee kiliŋ kaŋo maŋ ɲaŋ na loo la wo bankoo bee kaŋ. Bankoo moolu saritita kaŋo meŋ na, wo kaŋo le ɲanta loo la. Wo luwaa ka semboo laa wo kaŋ ko bankoo la ɲanti kaŋo, bankoo la sariti kaŋo, wo te ke noo la moo kiliŋ na verdict ti maŋ. Wo maŋ ɲaŋ na ke la ko moo kiliŋo le ye kuwo laa moolu kaŋ. Ali n kana soŋ moolu ye naa, i ka jutu n na, i ka n ke feŋ ti, meŋ ye a loŋ ko wo le fisiyaata ntolu mu meŋ ti. I ka n ke feŋ ti, meŋ ye a loŋ ko ntolu le fisiyaata wo ti. Ali n kana soŋ moolu ye n jutundi n faŋo la, fo n ka siŋ ka a fo ko saayiŋ n be ke la ɲaadii le, kaatuŋ presidenoo le ye a fo. Presidenoo mu jumaa le ti? Fo kunuŋ, wo presidenoo i maŋ a loŋ baŋ? Wo le maŋ i sadaa daani baŋ? Wo le maŋ naa baŋ ka kumoo bee fo i ye ko n maakoyi? Hani bii wo moo kiliŋo lem. Ite le semboo be a koto. Niŋ i ye semboo be a koto, hani kabi i be a je la a be kumboo la, a be i laa la i duuma. Ali ŋa n na presidentolu karandi, ali ŋa n na ɲaatonkoolu karandi. Ali ŋa a yitandi i la ko dookuulaalu doroŋ ne mu i ti meŋ ye a loŋ ko ŋa i kii dookuwo le la. Bari ɲinnu te dookuu ke la, niŋ a maŋ ke domoroo ti, niŋ a maŋ ke tiɲaaroo ti, niŋ a maŋ ke faŋmaakoyoo ti. President Barrow, niŋ i ye a ɲininkaa in reality bii kooridaa jelu le be a bulu, a niŋ Ala niŋ kiilaa teema? Niŋ i ye a ɲininkaa bii naafuloo jelu le be a bulu, a niŋ Ala niŋ kiilaa teema? Wallahi billahi, niŋ nte niŋ atolu bee ye wo loŋ, n si faa la bii bii la a faŋo. Bari a te daadaa ye wo fo publicly ko nte le ɲiŋ, n na siyo niŋ mansayaa niŋ bii teema, ɲiŋ kodoo nangamu ŋa wo le maabo noo n faŋo ye. Ate niŋ a fanaŋ ye a fo n ye fanaŋ ko n na siyo mansayaa la niŋ bii teema. Anduŋ ɲiŋ ne ɲanta ke la. Niŋ a tara ko i mu moo tiliŋ, Afrika presidentoo bee ɲanta kari wo kari a ka moolu kalamutandi ɲiŋ. A be a fo la n ye n ka karambuŋ 10 ne loŋ, classroom 10, kari wo kari. Wallahi billahi tallahi, President Barrow, ŋa a miira i ye problemoo le soto. M maŋ i loŋ ɲiŋ mankutu siifaa la. Ka tara kumoolu fo la i kuŋ fee doroŋ mennu ye a loŋ ko i maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko ɲaatonkoo ɲanta ka i fo. Moo, i si palaasoo kanu ɲaa wo ɲaa, i miira ko i mu moo le ti, i ye i la wo mooyaa makaamoo, i ye wo timmandi, ka a je ko i ye i kaŋ foroyaa londi. Moo maŋ ɲaŋ na palaasoo ye i ke kuu ti, waraŋ a ye i bula kuma fo la meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu ti meŋ be looriŋ. Ali ŋa hakkiloo tu. Kuu kiliŋ buka tu, luŋ kiliŋ buka tu. Anduŋ ɲiŋ diyaamoolu bee ka record le, niŋ record te ka tu jaŋ ne fo burayi. Sooma m be see la ɲinnu bee kaŋ ne. N na presidentoolu, n fanaŋ lafita n na president kotoolu ye sii n na bankoo kaŋ. N lafita le n niŋ i ka ɲoo kontoŋ, n niŋ i ka ɲoo saama, n ka ɲoo kontoŋ kontondirii diimaalu la. M maŋ lafi president wo president naata doroŋ ka a fo le ko n na president kotoo, wo borita le, wo te jaŋ, m maŋ a loŋ a be duniyaa daameŋ, waraŋ a be bitiriŋ jana le. Ntolu lafita wo le la, bankoo diŋolu lafita wo le la. Bari moo wo moo, niŋ a bota jee, moo bee ka a muta ko niŋ ŋa a muta jaŋ m be a faa la le daki, niŋ ŋa a muta jaŋ m be a soroŋ na le teŋ, niŋ ŋa a muta jaŋ a ye ɲiŋ tiɲaa, ali bo wo jikoolu to. Ali soŋ, ali ye bo wo jikoo to, ali dammaa maŋ wuluu bankoo kaŋ, bankoo meŋ ye a loŋ ko moo miliyoŋ nangamu le bi jee. Ite kiliŋ keta wo to mansa ti, i ye sanji 10 ke wo to daameŋ, fo wo maŋ i wasa baŋ? Fo ite dammaa le mu diŋo ti wo bankoo kaŋ baŋ? Fo ite dammaa le karanta wo bankoo kaŋ baŋ? Fo ite dammaa le si wo makaamoo mara noo wo bankoo kaŋ baŋ? Muŋ ne ye a tinna ali ka haadu meŋ, a ka tambi, a ka landa tambi, fo ali ka ali faŋo bula problemoo kono? Mansayaa, fo ali maŋ a je baŋ mansa kotoolu keta ɲaameŋ baŋ? Fo ali maŋ a je mennu ye mansayaa ke tumandoo i labaŋolu ka ke ɲaameŋ baŋ? Fo ali te hakilimaa la baŋ, moo wo moo ye karaŋ ko, niŋ a ɲaa ɲiimaa i ye a je mennu la, i ye exemple ɲiimaa je mennu la, muŋ ne i te kalaŋ na wolu la? Bari ali ka ɲina diyaa bulu. Hee, ɲiŋ dulaa diyaata baake le de. Ali la ɲiŋ dulaalu be diyaa tiɲaariŋ baa le la jee de, ali ka meŋ ke jee kuu jawu baa le mu de. Niŋ ali maŋ sarati kaŋolu meŋ na, ali ka tara baluu la wo kaŋo le kaŋ de, wo le ka ali ɲinandi, fo ali ka a fo ko ali te bo la jee, atolu le taa mu jee ti permanently. Ɲiŋ mu mistake baa le ti. M be i yaamari la, President Barrow, i ye muru kaŋo kaŋ, i ye meŋ fo. Ite te loo la 2026. Gambiyankoolu te soŋ na i ye loo. Ite te loo la, kana i faŋo batandi. A fo moolu ye n te loo la, n wasata le. Wallahi, ɲiŋ ne si i maakoyi. I ka ɲiŋ meŋ fo, a luŋo ka naa le a te baayi la. Fo niŋ Gambiyankoolu ye a baayi de, niŋ i lafita ali a baayi, niŋ ali lafita ali a baayi. Bari a te baayi la, 2026 fanaŋ be sii la le ko bii luŋo siita ɲaameŋ. M baadiŋ Gambiyankoolu, muŋ ne ye a tinna n na presidentolu ka ɲina? Muŋ ne ye a tinna n na ɲaatonkoolu ka ɲina? Mennu be dandaŋo la waati wo waati, i be sukusuku la doroŋ. Adama Barrow ye a soso ɲaameŋ, kidi sosoriŋo lem de. A si ke noo a te fayoo baayi la. Kaatuŋ a be jikiriŋ meŋ na, i ye meŋ fo a ye ko, ɲapi moolu ka i buutee siti, i soroŋ, i faa. A bee be soto la ɲiŋ bankoo kaŋ ne de. Ali ŋa m paree, ŋa a je le bankoo doolu ye i faŋo defend ɲaameŋ. Ali ŋa m paree, ŋa a je ko bankoo mu ntolu le taa ti, banku kendoo, moo bee ka lafi wo le la. Bankoo niŋ i ye a je moo bee lafita a la, ɲaato te a la, niŋ bankoo taata ɲaato, a diŋolu le ka tanka, a diŋolu le ka diyaa soto, a diŋolu le ka baluu kuu. Gambiya, m bee ŋa a loŋ ne ko baluu kuu ɲiimaa ti jee, feŋ maŋ a saabu fo marali ɲaa keeɲaa. Niŋ a te fee, a te ke la State House le, a ka moto kendoolu je, a ka domori kendoolu domo, a ye a miira wo le mu a bee ti ko moo bee ye wo le soto. President Barrow, kana ɲina, moolu maŋ wo soto. Ite dammaa le ye wo soto, anduŋ wo bee mu Gambiya diŋolu la hakoo le ti, i la kodoo. I hakkiloo duŋ nene maŋ moyi ite la hee katu mas ko, atolu de ŋa a loŋ ko baluwo be koleyaariŋ ali kaŋ ne, mansayaa maŋ diyaa. Anduŋ hakoo le be i kaŋ. A keta lanjuru baa ti ko lanjuru baalu sotota ɲiŋ mansakundaa kono, mennu ye a loŋ ko i maŋ i manankuŋ noo, i maŋ i ke noo a ɲaama. Bari i be i la katoo ke la le ka a je ko wolu ye bo, ŋa a je i diyaamu ɲaato, ŋa a je i la kamfaa ɲaato, ŋa a je i la balafaa daato, bari ite ye tu sisoo lipa la doroŋ ko Gambiya diyaa meŋ be wo la, wo te duniyaa dulaa la. I ye tu le sisoo lipa la ko ite be dookuwo meŋ na wo bankoo kaŋ, moo nene maŋ wo ke wo bankoo kaŋ, fo ite buka dulaa koteŋolu je baŋ? President Barrow, fo ite buka banku koteŋolu je baŋ? Fo ite maŋ a loŋ meŋ be keriŋ duniyaa karoolu la baŋ, moolu la baluu ɲaa ɲiimaalu be ɲaameŋ baŋ? I ye a loŋ ne baŋ? Ite kuŋ kiliŋo taa, ite wo le ke moo bee taa ti. Bari waatoo siita le puru banku diŋolu ye a bo, a tuta atolu le bulu. Ɲiŋ bota le saayiŋ, moolu ye tu la a fo la Gambiyankoolu ye ko, ali ŋa a ke teŋ, ali ŋa a ke teŋ. A tuta atolu le bulu, niŋ ali lafita, President Barrow ye maraloo ke fo sanji 100, ko a faŋo ye a fo ɲaameŋ. Niŋ a diyaata ali ye fanaŋ, a la maraloo a be daŋ na soomaŋ la, niŋ a diyaata ali ye. Meŋ be keriŋ wo lem ɲiŋ ti ko bankoo diŋolu le ɲanta a je la i faŋo ye fanfelendaŋo to ko, muŋ ne mu itolu la nantoo ti? Muŋ ne diyaata itolu ye? Itolu fee fo ɲiŋ mansakundaa a be itolu le ye jee baŋ? Niŋ bankoo diŋolu kambenta wo le la ko ɲiŋ mansakundaa be itolu le ye jee, i ye ɲiŋ mansakundaa tu jee. Bari niŋ ali fee fanaŋ ko ɲiŋ mansakundaa maŋ tara atolu ye jee, a be a faŋolu le ye jee, mennu ye a loŋ ko i be makaamoolu to, ali balaŋ. A balaŋo moo te a fo la ali ye ali be a ke la ɲaama, a be tu la atolu faŋo le bulu. Muŋ ne ye a tinna ali be a bee ke la duuta koto, ataayaa miŋolu niŋ taboolu koto niŋ ɗirindiŋ kunaŋolu koto, malaayinoolu koto? Ali be siiriŋ, ali be woosii la doroŋ, atolu be woosii la doroŋ. Fo Gambiya diŋyaa wulita, a wulita woosiyo dammaa le kamma baŋ? Atolu ko feŋ wo feŋ, Senegalinkoolu le ɲanta naa la maakoyi la, haa Britisoolu ko feŋ ko, kay, i ko France ko, i be fenkoo le ke la jee, ko niŋ ɲiŋ keta jaŋ, kaari ɲolu bi naa le. I bi naa muŋ ne la ali la bankoo kaŋ? Fo biriŋ wolu be i taalu la, atolu le taata jee baŋ, ka i maakoyi baŋ? Muŋ ne na Gambiya diŋ ka a la yaakaaroo bee ke meŋ ti doroŋ, wo lem moolu si naa i ye maakoyi? Niŋ n dewuta jaŋ, haa kaari ɲolu bi naa le. Fo biriŋ kaari ɲolu dewuta, alitolu taata jee le baŋ, ka wolu maakoyi baŋ? Ali ŋa ɲiŋ bo n na bankoo kaŋ. Ali ŋa ɲiŋ tilimbaliyaa jawoo bo n na bankoo kaŋ, ntolu le si a bo noo n faŋo kaŋ. Ali ŋa n na bankoo kanu ko ŋa n faŋo kanu ɲaameŋ. Ali n kana soŋ ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko i naata doroŋ fo ko kuŋ kiliŋ, faŋ kuŋ kiliŋ nafaa moolu. Ali ŋa i kijoo bo n na marali bukoolu to. Ali ŋa ɲiŋ bondi n na mansakundaalu to ko, moo si naa le doroŋ a diyaata a ye ɲaameŋ ka a ke. Niŋ moo meŋ naata wo ke m bee kono moo fisamantee ti, kaatuŋ palaasoo makaamoo ŋa wo le dii a la. Feŋ maŋ a fisamanteeyandi fo suuɲaaroo. Feŋ maŋ a tinna a ka a faŋo saɲoo wulindi fo bankoo feŋo, meŋ ye a loŋ ko ntolu le la feŋo mu, a maŋ ke ate la feŋ ti. Niŋ meŋ naata wo ye ŋaaɲaa, a ye puugaa puugaa, a ye kooridaalu loo, a ye buŋolu saŋ, a ye motoolu saŋ, a ye kooridaa ɲimmaa, a la joo niŋ i ye a ɲininkaa, a maŋ tambi wuli 20 la. Je, ali ko wo lelu be siiriŋ bankoo kaŋ hani kabii, niŋ i ko President Barrow bi taa daameŋ, moo bee kumuɲuŋ kamaa be a nooma. Wo palaasi tii, wo palaasi tii, a bee be bori la a nooma, kumuɲuŋ kamaa, moo wo moo, fo a ye tamba a ɲaatiliŋo la ka a je ko, ahaa, kaari naata le, kaari le maŋ naa, kaari, a bee puru ka i la wo palaasoolu niŋ i la wo suuɲaari dulaalu ka i secure. Niŋ wo nte presidentoo la banku taamoo, ite sii la i la ofisoo kono baŋ? Bari atolu ye palaasi kummaa wo kummaa loŋ bankoo kaŋ, niŋ presidentoo bi la, a moo bee niŋ kitikitoo be a nooma, i be i la ofisoolu soroŋ, fo i taata moolu meŋ na serviceoo la, fo presidentoo le fisiyaata wolu ti. Atolu banku diŋolu, fo presidentoo le fisiyaata atolu ti baŋ? Meŋ be bankoo kaŋ, ali ko wo le be continuer la baŋ, fo ŋa a bo baŋ? Jumaa le be a bo la atolu koolaa? Jumaa le ɲanta a bo la atolu koolaa? Muŋ ne ye a tinna Gambiyankoo a jikita kumboo doroŋ ne la ko ayiwa ali m baa, ali na m maakoyi? Muŋ na ne ite te i faŋo maakoyi la? Atolu ye ali la duniyaa muta muŋ ne ti, moolu la duniyaa te ɲaameŋ? Muŋ ne ye a tinna atolu ye a muta ko kuu wo kuu, fo moolu le si atolu maakoyi a la doroŋ? Ali sii, niŋ moolu le be ali maakoyi la, waraŋ Ala le bi naa ka jii naŋ ka ali maakoyi, a be koyi la le. Niŋ President Barrow de, a ye meŋ fo, meŋ be diyaariŋ ate ye, a be lafi la meŋ na, a ye wo le fo. M baadiŋ Gambiyankoolu, ali n kana soŋ ŋa moolu taa ŋa i ke feŋ ti, i te ke noo la meŋ ti, niŋ i naata, i ka a fo n ye itolu le mu a bee ti, i ka a fo n ye itolu le ye a bee noo, anduŋ i be a bee ke la le ko a diyaata i ye ɲaameŋ. Ali n kana soŋ wo la. Ali n kana soŋ, Gambiya diŋolu, ali m bee kana soŋ puru President Barrow a ye loo kotenke. Anduŋ hani a loota, wallahi, ate le busandoo be diyaa la moo bee ti, niŋ i niŋ meŋ si taa noo karte fayoo la Gambiya. Bari hani wo, m be principle le nooma, m maŋ tara ɲiŋ kaŋ ko meŋ boyindoo be diyaa la. M be meŋ nooma wo le principle le mu Gambiya diŋolu kaŋo, ko moo maŋ ɲaŋ na naa la ka tambi two term la. N ko, fo ali maŋ a je Senegal meŋ keta jee baŋ? Senegal fanaŋ, meŋ keta i la presidentoo ti Macky Sall, a ye ɲiŋ ne fo, a ko ɲantoo be a bulu le, Senegal luwaa le ye a dii a la ko a si loo noo le, anduŋ a be loo la le, diyaakuyaa. Bari ŋa Senegal diŋolu je le i loota i ko a te ke la jaŋ. Ntolu kaŋo mu meŋ ti, ŋa a je ko meŋ te ke la jaŋ kotenke, wo le mu ɲiŋ ti ko moo ti naa meŋ be tambi la term fuloo la. A ko diyaakuyaa, ate be loo la le, kaatuŋ wo luwaa faŋo biriŋ wo be impose la, wo ye a tara le, ate be a la term foloo kaŋ, wo maŋ ɲaŋ na konti la. A balanta i bulu a ko a te ke la, Senegal diŋolu ko a ye a te ke la, jumaa lelu kaŋo loota? I ka luwaa meŋ je teŋ, n ka luwaa meŋ fo teŋ, bankoo diŋolu kaŋo le mu. Bankoo diŋolu kaŋo, wo le mu bankoo luwaa ti. Bankoo diŋolu ye i kaŋo dii le referendumoo to, meŋ ye a loŋ ko miliyoŋ 16 wo le dunta a kunto. Gambiya kodoo to. N na tax kodoo, moolu la kodoo, meŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu le taa mu. Ko i si kaŋo ɲini bankoo diŋolu bulu. Wo ye karte fayoo depansoo sii le, meŋ dunta wo kunna, waraŋ meŋ siyaata wo faŋo ti. Wo kaŋ Gambiya diŋolu naata paree ko i kaŋo mu meŋ ti, i maŋ lafi moo ye tambi two term la. President Barrow niŋ moo dantaŋ doroŋ, groupe dantaŋ, meŋ ye a loŋ ko i maŋ hani bulukondiŋo la kontoo baŋ. I naata balaŋ kar, i ko moolu kaŋo te loo la. Saayiŋ a tuta Gambiya diŋolu le bulu, atolu le kaŋo be loo la baŋ, fo Barrow niŋ a la wo groupe ndiŋo le kaŋo be loo la ko ka a je ko ate ye loo 2026. Ɲiŋ mu kaŋo le ti doroŋ ɲantoo. Ko bankoo diŋolu le ɲanta i la ɲantoo kele noo la i la bankoo kaŋ, ka a je ko i maŋ lafi meŋ na, wo kana ke i la bankoo kaŋ. Ka a je ko moo kana ye naa tilimbaliyaa samba i kaŋ, i la bankoo kaŋ, ko kaatu ite mu mansa le ti. Mansa mu moo le ti, bankoo diŋo le mu a ti, a ɲanta buuɲaa la, wo be koyiriŋ ne. Ko niŋ i ye moo tambindi i ye a ke ɲaato, i ɲanta a buuɲaa la le. Bari niŋ i ye moo tambindi i ye a buuɲaa, ate fanaŋ maŋ ɲaŋ na landa tamboo ke la, ka jutuu ite la ko ate la semboo warata moolu bee ti. Niŋ sembe waroo le mu, jamaa le taa mu wo ti. Woto wo jamaa kaŋo wo le ɲanta loo la bankoo kaŋ. Atolu jamaalu, m be ali kumandi la. Moo bee soŋ ɲiŋ na, i be party wo party to, ali ŋa soŋ ŋa n na bankoo londi kankaŋ meŋ ye a loŋ ko a si naa m bee watisooma. I ye a je niŋ moo bee ye a muta ɲiŋ kamma ko, niŋ ŋa sanji 10 ke jee, m be bo la jee le, anduŋ i be n konte boo la le. Moo bee be ke kuwo loŋ na le. Bari niŋ moo wo moo ye ɲiŋ muta ko niŋ nte naata n te bo la jee fo niŋ a diyaata n ye waatoo meŋ na, m be sanji 10 nangamoolu le ke la jee. I ye a je a be hakkiloolu ɲinandi la le. Jamaanoolu meŋ kaŋ i ye ɲiŋ luwaalu londi jee, i ye i bambandi, i ye a ke ɲiŋ ne kamma. I si a je moo bee ye a loŋ ko luŋ wo luŋ sooma le be a la. Bari ntolu la presidentolu wolu ka naa le ka a fo n ye sooma te nte la luŋo la, nte be a ke la le fo a diyaata n ye daameŋ, fo janniŋ m be faa la, niŋ n faata, ali si moo doo ke jee kaatu niŋ nte bota jee ali la ɲiŋ bankoo bee be tiɲaa la le. Muŋ ne ye a tinna ntolu la mansaɲoolu ka miiroo ke teŋ? Muŋ ne ye a tinna ntolu la presidentolu meŋ ntolu le ye i kii jee, niŋ i maŋ ke jee waatoo meŋ na i ka meŋ fo n ye, niŋ i naa kutoo i ka meŋ fo n ye, niŋ i taata fo i ye sanji dantaŋ ke jee doroŋ, i ko wo mu itolu la koridaa le ti, i te bo la jee. State House, bankoo la buŋo. I ka i laa wo le kono, bankoo la laaraŋo, i ka i laa wo le kaŋ. Bankoo la samatoo, naafoo, tikoo, i ka wo le siti. Muŋ ne ye a tinna ɲinnu ka naa jutu ntolu la ko, itolu la kaŋo be ntolu bee kaŋo ye santo la? Niŋ i be diyaamu la, a be niŋ forosee kumoo, a be niŋ tilimbaliyaa kumoo. Bankoo moolu ye moolu toolu taa ka taa ka dontoroo ke bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko niŋ a naata a ka fuuree le. Niŋ a fuureeta niŋ auditolu taata, i ye kisikisiroo ke, i ye bankoo kodoo, naafuloo meŋ bee kasaarata a filita, niŋ i ye a fo i ko itolu maŋ a je. Anduŋ wolu ka a fo i ye ne ko ntolu la kisikisiri bukoolu, ntolu mu makaamu lonnaalu le ti, mennu ye a loŋ ko i ye wo kisikisiroo bundaa noo. Ali ye kodoo meŋ dundi ɲiŋ dulaa kaari, n taata a kodoo nooma le, ŋa ɲiŋ kontoo le je jee, meŋ dunta ɲiŋ kuu kaari kunna, bari ɲiŋ kontoo wo filita le, a yeemanta m maŋ a je. N nene te a moyi la, presidentoo ye a sisoo konko wo kumoo la ko, wo kodoo dunta mintoo le, a ye dimiŋ n na wo kuwo la ko, bankoo moolu la kodoo meŋ i ye m bula ŋa a kanta. Muŋ ne ye a tinna wo kasaarata? I nene te wo moyi la ɲiŋ presidentoo la. Maa wo maa UDP-nkoolu teŋ ne, UDP-nkoolu teŋ, m be m faa ke la teŋ ne, m faa be teŋ ne, UDP-nkoolu la kuwo be teŋ ne. Fo UDP-nkoolu le be maraloo la baŋ? UDP-nkoolu maŋ tara maraloo la, i ko i lafita le ka naa maraloo la, i be wo palaasoo meŋ to, ko i maŋ a noo ɲaameŋ, i ye naa sii jee, i ye bankoo la ɲantoo aniŋ bankoo diŋolu la ɲantoo dii i la. Wolu be wo le ɲini kaŋ. Bari ite la maa wo maa, ite la bankoo miniŋ miniŋ wo miniŋ miniŋ, n faa m be a ke la teŋ ne, n faa keta teŋ ne, n faa keebaayaata le, n faa m be ɲiŋ ne ke la a la, m be a kuŋo le ke. Muŋ ne mu i la problemoo ti Adama Barrow? Bankoo moolu, muŋ ne mu Adama Barrow la problemoo ti? Ite keta oppositionoo ti, i ye naa wo mansayaa soto. I ko wo te soto la wo bankoo kaŋ. Muŋ ne ye a tinna ali ka ɲina? M baadiŋ Gambiyankoolu, atolu banku dunkee moolu, ka ali ye a moyi ɲaameŋ doroŋ, bankoo presidentoo la Adama Barrow, a ko, ate be loo la le, anduŋ ate le be gaɲee la fanaŋ karte fayinaalaa meŋ mu 2026 ti, puru ka kumoo sutiyandi. A diyaata meŋ ye wo, a kuyaata meŋ ye wo, a ko a be loo la le. N lafita ka Adama Barrow hakkiloo bulandi ko, kunuŋ, ate le ko n ye jaŋ ko, ate faŋo neŋo la, a ko, ɲiŋ bankoo kaŋ, saayiŋ ate be a je la le ko, moolu ka naa i ka landa tamboo ke mansayaa to, i ka lafi niŋ itolu naata moo kote ka naa sii wo bankoo kaŋ, a ko, ate be a je la le ko two term, wo luwaa ye loo, wo sarati kaŋo ye loo bankoo kaŋ, mansa ti naa kotenke meŋ be tambi la sanji 10 la. Adama Barrow, a faŋo la kumoo le mu ɲiŋ ti, m maŋ a laa a kaŋ n niŋ Ala teema, anduŋ a be rekodoo le to. Daameŋ ye a loŋ ko a faŋo neŋo ye meŋ bambandi ko, ate be wo le kele la ka a je ko wo siifaalu ye loo. Bari a maŋ naa daŋ wo la. I naata referendumoo kumandi bankoo kaŋ ne temboo meŋ i ye bankoo diŋolu ɲininkaa i kaŋo to. Kambeŋo naata soto ko bankoo diŋolu bee ko i maŋ lafi kotenke i la jamanoo kaŋ. Mansa ye naa jee meŋ be tambi la sanji 10 la, wo leŋ two term ti, 5 years, ye naa diyaata i ye, i maŋ i foɲo noo, i si a ɲini noo. Niŋ 5 years doo naata doroŋ, wo le be ke la i la labaŋo ti puru ka a je ko i fanaŋ ye bo jee, i ye doolu fuu, baawo bankoo kaŋ moo kiliŋ maŋ wuluu jee, moo jamaalu le wuluuta jee, anduŋ moo kiliŋ maŋ kuwo bee noo, moo jamaalu le si kuu jamaalu ke noo, anduŋ bankoo kaŋ diŋ kiliŋ te jee meŋ fisiyaata bankoo diŋo moolu bee ti. Wo daliiloo kaŋ, ɲinnu keta kuulu le ti mennu ye a loŋ ko i be looriŋ sarati kaŋo le kaŋ, meŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu kaŋo lem. Bari temboo meŋ na Adama Barrow ye mansayaa diyaa nene, ɲiŋ kuwo naata finti ka ke luwaa bukoo ti, a niŋ a la moolu balanta i ko term limit meŋ be wo kayitoo to wo kaŋ, a ye kodoo dii dipiteelu la, a ye kodoo dii moolu la puru i ye balaŋ ka campaign ko wo luwaa kana taama, anduŋ wo luwaa ye bo, wo kana soto. Kotenke n naata a je ate faŋo neŋo la ko, a te taa dulaa to, ate be continue la le ka mansayaa bankoo kaŋ ko a diyaata ate ye ɲaameŋ. N baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ keta jaahali kuu ti temboo meŋ, ntolu niŋ mansa wo mansa naata, i ka a fo n ye le ko mansayaa maŋ diyaa. Ko mansayaa koleyaata baake, bankoo maroo maŋ diyaa, bankoo moolu bee la hakkoo le be i kaŋ. Bari niŋ n naata ŋa i dundi wo dulaa, m buka a je ko i be dewundiŋ ne ko dookuu koleŋo meŋ be i kaŋ, ko i lafita le ka i foɲo. Bari i ka tara pareeriŋ ɲiŋ ne la ko, jaŋ be diyaariŋ ɲaameŋ, ntolu te bo la jaŋ kotenke, ntolu ɲoŋ maŋ wuluu ɲiŋ bankoo kaŋ, ntolu dammaa le be tu la siiriŋ jaŋ, ntolu koolaa ɲiŋ bankoo be kasaara la le. M maŋ a loŋ muŋ ne ka ɲinnu ɲinandi kunuŋ na, ko niŋ i be kunuŋ meŋ kono biriŋ i maŋ sii wo palaasoo to, i hakkiloolu ye kuwolu meŋ je, aniŋ bankoo taaɲaa to kuu tilimbaloolu meŋ ka ke jee, muŋ ne ka naa a tinna wo moolu kana pare, i ka ɲina wo la completely, i ka a je ko moolu meŋ faŋ ka wo miira siifaa soto ka a je ko dankuu to ɲanta tara jee le, wolu mu moolu le ti mennu mu bankoo diŋ jawoolu ti. Ko bii Adama Barrow ka oppositionolu kumandi ɲaameŋ ko wolu mu bankoo diŋ jawoolu le ti. Ɲiŋ ye miira baa sii, ɲiŋ ye hakkilimaayaa sii ko bankoo diŋolu, ali ŋa n faŋo ɲininkaa baŋ ko ɲiŋ banku diŋolu, mennu ye a loŋ ko ntolu le ka i ke n na palaasoolu to, muŋ ne ye a tinna niŋ ɲinnu siita n na palaasoolu to, ntolu ŋa i ke daamiŋ i maŋ i faŋ ke noo meŋ ti, i maŋ meŋ soto noo, i ka naa wo bee soto tili bulabaa kiliŋ, ntolu la kayiroo kaŋ, n na ŋaniyo kaŋ ko i ye dookuwo ke ntolu ye n na bankoo kaŋ, i ka naa balaŋ bulu kar. N ka a je ko i buka tara looriŋ wo siloolu kaŋ ko Adama Barrow a niŋ a la mansakundaa be tiɲaaroo meŋ na bankoo kaŋ. A be kuma baalu fo la mennu ye a loŋ ko i maŋ tara keriŋ, i maŋ soto, i buka taa wo ɲaama, bari ka a ke n ye forosee piyoŋo ti ko bankoo kaŋ ate be wo dookuu siifaalu la. Ɲiŋ jaahaloo warata baake, ɲiŋ miiroo siyaata baake, a ye miira siyaa sii ntolu banku dunkenkoolu ye. Ko, muŋ ne ye a tinna ntolu la mansaɲolu buka wasa? Muŋ ne ye a tinna ntolu la ɲaatonkoolu buka wasa? Niŋ meŋ keta minista ti, wo ko ate dammaa le ɲanta ke la minista ti fo duniyaa ye baŋ. Niŋ meŋ keta director ti, wo ko ate le ɲanta ke la director ti fo duniyaa ye baŋ. Niŋ meŋ keta n na presidentoo ti, a ko ate le be ke la presidentoo ti fo duniyaa ye baŋ. Ɲiŋ jaahaloo warata baake, n baadiŋolu. Anduŋ ɲiŋ ye n faŋo ɲininkaa sii le ko, fo ntolu ɲanta soŋ na le baŋ, ntolu la ɲaatonkoolu, i ka n muta teŋ, i ka n samba teŋ, anduŋ ka a je ko ntolu la bankoo la ɲaatotaa te jee fo n na koomataa. A be koyiriŋ bankoo diŋo bee la le ko Gambia de, bii a be temboo meŋ to, balafaa daa baa lem, tiɲaaroo be bankoo kaŋ, suuɲaaroo be faariŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ bankoo corruptionoo ye a tiɲaa le. Ɲiŋ bankoo bii baluuɲaa be koleyaariŋ jee ɲaameŋ, no presidentoo wo le ka a sisoo konkoŋ waatoo bee la doroŋ a be a fo la n ye, ŋa meŋ ke jaŋ mansa nene maŋ a ke jaŋ, ŋa dookuwo meŋ ke jaŋ mansa, a ye tiɲaaroo meŋ ke baŋ fo a ye dookuwo meŋ ke. Adama Barrow a ɲanta a hakkiloo tu la baake. N be yaamariloo murundi la a kaŋ ko a ye muru a hakkiloo kaŋ. A ye i miira fo kunuŋ. Kunuŋ meŋ niŋ a bee bota a kono hani a maŋ mee baake. Fo ɲiŋ ne mu a la jeeriɲaa ti baŋ, fo moolu le ye ɲiŋ jeeriɲaa duŋ a to baŋ, fo nduŋ haadumoo le ye ɲiŋ jeeriɲaa duŋ a to baŋ, n be a ɲininkaa la ko a ye muru a hakkiloo kaŋ, a faŋo ɲininkaa. Fo n ka ɲiŋ kumoolu meŋ fo wolu kono, a si jeeri ke kuu la jee baŋ, meŋ ye a loŋ ko a si sutiyaa ko n ka ɲinnu meŋ fo a ye teŋ.